agricultural and trade exhibitions and family fanfare. Eryogusukia busyo ebirenka bye manifesto ye county ya Nyamira by'oburimi, manufacturing, trade for sustainable economic growth. Egati yali oranyorororo n'obukoreri bw'ekibengi ao ki company ao kyokorokererya iguru y'amang'ana y'oburimi bwensi buli bwanchete kuligereria iguru y'ebyegwa gose talent n'ekigosori ky'abana. Amarokererya yo nigarakorekane guchakira rituko rya Jumatano kitariki 5 goika kitariki 10 cy'umutenyi 12 ase skuru y'oburuso ya Nyamira DEP yere kimite niye mucyuka kurwa stage nene y'Kigali imeye town ya Nyamira. Bono ilyuko manyamange iguru y'amarokererya yo bunakonyora libaga ilyo nayo boyo mobo akesimi ase namba inoti 52 ibere yemo isano nemo ibere inoti 53 isano nemo kianda gose inoti 52 isano neseto isano na ibere nye inoti maragatato eyemo gose inoti 52 inye yemo isato isano kianda ibere isato inye gosobari kireri uko guchiase Eric Makanga 01@gmail.com. Boigo mbabwate ribaga ryukwege kachigari utari wakanera iryogosoa asamorokererya yo abantu abanene nigo bagwakana shilingi 150 na boigo abane 100 yoka agirira bwango bwenyorere ribaga na boigo gwikira nororo asama tukayo iryubwe manyamange na boigemero bilibekire iryogosuka busi oburimi n'obunda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro bali Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi n'obunda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali Gusii tumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obunda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bw'omugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi n'obunda oyogo kira butambiri tukoля maine ense mone nusugo ikachinsa ibere cy'amagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo batebya nga tika ne iryo tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigo tete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igo chigwerete nganyare buyekire chinsaga oburimi n'obunda Jumanne chinsa ibere cyabutuko no moiroroye ritukurie Jumatano chinsa isano ne mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati to ndabaka somole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansaiga ine numanyeteke wekia urae omwano noko mwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero richiburiao ayumo ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokigwa nigo babwate preschool yuere a play group goika primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo na boigo goike kia gatano na kabiri. Biaman asamari bangor kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko muchego songo itanga ndigangire bageli ngakira abanafunzi baito bakora zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita. We had around 18 candidates and we've managed to cover hospital good national schools. 2 Tihangiri bageli ntebya bayigoli bali batotegerete bali bataito go admit abana January come next year 2024. Tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8. Tara bono iga tokora interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School. Bia mana sana. Ndizi TV Ubwansu bw'Gusii.
Buya mono mwanchu mwali bwita seni kia Ndizi TV asoko gendera gotengera ensakia ochora Ndizi TV na kigeta seni kia okiabene asemambi ya lero ritukuria Jumaine asebono tuguchigosanga amangana yobo chenu togosemania togoteberania na kitubwente komenya kebo chenu na kitubwente komenya tubwate afya ere engi ya kigima onabate banga okubwate afya engia aibono obwate butachiri butaere butanyale gusugeka umetekero bwate afya ondete yora konyegeri umete afya nero kiregento na kigera iritukoria Jumaine una Ndizi TV anena somurobero bwensakia toko kwene kelinga kwatwa koire bosemia twarigeri umonyagitari abamanyi bese monyo bachenu bachire bakoire bosemia na kibwente kwerenda na kibwente kotnyara gotanga amarweire na kibwente konyara kogenda mutwe ekere kwanyori gusino bobreno nyamale na kinga yobwente koikera ngaki obwente konyora obogwenia una botambo mwanchu murireria ekengese kigakia Jumaine eyo moyadi antukunkonyora turo omogeni ito abande barebo manyeta abande barbato manyeti bona kigagera ngo mwali bagari abene achiko bamanyane ereningo ntete mwali gani kegima erindanya hale goto tebiere ningo igo mwanchu muringo tenga soime asense moiga iyo bochenu tunyale ko soma abirata tukuraso munyagitari ito gweri tukoria lero nabo igo nabo kunyara gokwana 92 gwetera ase namba erase screen user 92192834 tuma uchumbe yao idunyale gusanga amo 92 nyamasa yamo nabo igo bali barasense mweri yo mtandao Facebook mwanchu murigeria tuma uchumbe yao gwetera Ndizi TV News Digital abo mwanchu muri no gotonyora abuna ntwe gusoko tunyore nyamasa yamo tunyale kugamba eye ntireme yo kugamba eye masa yamo na inwe ayo gotoma SMS use uchumbe yao na ntutwanyanyora kigima na konye bwatuka kwenye neli boli na ukoiraneria asege kekeiga tatubwati wetera sense moya YouTube also tumina Ndizi TV News na boiga sense media inero ya website tonyobna www.ndizitv.net abo no tonyora chinsa merongebire nenye asama tuko atano nabere eiki tingangire chinga kechiga chabene acho kwarigania omogeni ito ase ensemo ya afya ntete mwedi bagari abene atumanyere ningo akoruoro rakera atumanyire na itoko nyara kwenda sensemo yende agototebye ngambo ya lero ninki kitugo chukwana igo mwanchu muriria so ime kabisa ikaransa bono igora mato ekegera engakiyo kumanya mange igoro yo bachenu nereye karibu sana omogeni asante sana Mr. No muriri on this television asemambi yabona ko bakwana bwakire buya bwakire kigima buna bone ngakiye egoto twatambukire December kabisa ne rero kagetena ne chinga ki tichagete gukwana na bono ngange tole abantu guchagutumie Pagets iri base biri mwako mu yara litukelimo na ende bono chanyo ari tumo guchaka yande lakini ayonzi namangana maya sana ikiagerana kogo chaka chanyo ari gotena bono tete go save December go chabono Christmas ngo bakerekia na igo monyete to gukwanira chinga ki cyogo sherekea na karto basherekea to gukwana chinga ki abantu bawujikuwe bono rijiko ririo kuragera bahote abana asumwa ko mugima ngora salito ririmo manyite na ende timedi dolkas no mayitena mbararo badari ko nyino na amara kini bakonyu December imagine bahote abana bagaka bangi bono baje kota December ngaki kai ngengere ngagantu gabunsibira kanyenga iga kabisa yani na oyo noro rituko ligo chiko umudinyo noro ri bahote abana oyo mabuo karakini uranya rwa saliri asama tukamange sana ngobono biyamo nande karibu sana singinjo December yakirega na yo bangete ko chikora saliri tukelimo na ndole ende sana ikiagera na guchakira chanyu ali na buranya ali kwa biro mogeni one asinya gitari ya Tanecious Herbal Center lakini ayo si umete nkianda abandi bali bawo kumina oyo lero oli wosibo ito na kyakuruku oyakuruku na Dr.Joel Omayio numunya gitari Joel Omayio gakuru asinya gitari ya Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Center unili etari gukwana ninya gitari ekubwenia weterase amalio garo sirikuru asemete tabwati chemical kendi yonse yani asenjere ndena chi side effect chire minimo ejire chinkapi na bera abena nchiyo ego chinga chindagera buno tari konya kuba monana na alire ndagere nyinge gusina alire nke gosengo chinde kumie kana alire na ikaro gutumia malio garo sirikuru asemete turi konya gutwara mechano menene mono na manyinga go salikale una bandu bakora ate abana ngo saliali chinyigo unango saliali go siningi yaya ando monyete Tanecious Herbal Center nene nyagitari yoka asorongo rwa Afrika ya moja ya jire nkuma ekianero yoki bwati chimashini chekerero
chigopima chioka yani senjeri na turi kunya kwareza umunyagitari uno igwete ayegentekane no gwikagaria uringo uri ngora umunyagitari nere bwiko gotebia so mubiri uri bobe yani na chimashini to bwate na chioka chikonyara ko detect ngayo mubiri igwete bobe to gotebia na igwatebana abwaro asigwatebira abwo ngo igunde ikiagera umunyete umunyagitari tari ko korere gete to kurukana ugo kwanire samari igoto gukora consultation nekero muruire bagukwana n'umunyagitari baigwana nekero tuigwananire tomawatina mariyo naye Tanecious Herbal Center ni nyagitari ekubweni alternative yani asenjirina kutagete kurwarigwa umweru abuno burwari gose no buru na mariyo ali arosiri kurwase enjiririende atabwati chemical kendi yonse atalia synthetic atalia conventional amangana yonse ipigora yanyora nyagitari ya Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Center ninyagitari gutuko mu kibusongo kinsemo kya Nyangongo na abandi ngole boli bali na Nyangongo ne likiagara Gusii umeta marieta nkubwe kanale marieta nali tubwate bunobona Nyangongo ne iri machoga mate Nyangongo ne iri kabirigo bono etukukwa na Nyangongo iri busongo Kisii town barabali ne stage igo tukukwa na ekero kurukuru migoli ukurukuru wa gwendo ukurukuru sune kamata kurumosocho uyo kurukuru kirigoli sikuru gembo aigo kurukuru keumburogoro kurukuru keroka aigo kurukuru mate mosocho mate uwe ikire nyakoe ugotire lioka kurukuru nyamataro aigo kurukuru embasi ainjirioka igo pako ike stage ime ekero ikire stage otambuke para mate igo na senjire ndina ere opposite stage enjira nerali awsa petrol station neroro arafu era mineral ekuru stage ime ekubwate pale koenda Nyamira ekoenda Ikonga yandi uchikiricho na yo kurukuru Nyamira rogoro igogo chaliuka igogo konyole gali uri neteke gweta chogo navuko batena ngikiri junction ya Nyangongo igali getale navuko soime bono ekarukuru Nyamira gwaso iri migogo chabake nyagitari ya Tanecious Herbal Center gose ukubatebina ngikeri ga Nyangongo DOK Primary School gose obatebina Nyangongo Central SDA Church lakini gokuru bosongo na yigo gutira lioka oike school ya Nyangongo DOK Primary School oske bosi asinini na bokororire tali nene Tanecious Herbal Center Limited etolenjere igoro erami ensemo lakini pararogoro no Nyangongo Central SDA Church gotoko tochandeka ikiagara gotagete kukwana no munyagitari egara korokalie direction gosomo bori manganandosi namba yae nengororo kabisa enoti isano ibere inye isano isato inye isano yani 07 48 45 45 45 na ndo mwenye te producer Joshua wanteina no era bwase skrini ayo bigete nene kabisa yoto baso chandekana na munyagitari okwande bwango tuyegwete yerike 07 48 45 45 45 lakini nabo chat no munyagitari ase nambende ya 07 26 92 45 45 yani enoti isano ibere isanemo kianda ibere inye isano nabo kwana ne reception igali nyagitari yeito asirandren 02 02 02 02 37 yani enoti ibere isato isano ibere nabo gotonyora se mitandao yeito ya Facebook olike Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Clinic Tanecious Herbal Kisii nabo tonyora gali ase mtandao of Facebook nabo so aso mtandao YouTube gali tobwati ne chibicha kabisa aso kolika Tanecious Herbal Center Limited na gali aso mtandao YouTube Limited koliko wali yenge LTD Tanecious Herbal Center LTD okonyora note tukolikira munyagitari huko ose email nabo kolika info@tanecioushherbal.co.ke ose contact@tanecioushherbal.co.ke kokonyora mangana ina beira mangake na boso ase website yetu oligeli bintu byose asobwamo www.tanecioushherbal.co.ke ose na boso agali ase Google Map ekerote tiko drive oteri konyara kubolio obeke Google Map gali nyegali yao kebwate GPS na bogo tulikira gali obwati ngora ekorokuna Tanecious Herbal Center Limited go gali ase Google Map alika Tanecious Herbal Center Limited na bokonyora musubati narali okwani liogirigi sana bunelia Dolikas akolete ngora paka wiki gali Tanecious Herbal Center gose clinic igutuko mu Chiosongo chinsemo chia Nyangongo.
Okay, asante kigima mwanchu muriria imbono ninde no kwegena nga kwa manyire omogeni tumunyagitari oito igakukunganere Dr.Joel Omayio oibono okugwenya korwa sinyagitari ya Tanecious Herbal Clinic ibina atweresire gotoka asichisemo cha Nyankongo imeye county ya Kisii chinsemo cha Busongo taribo ere within Busongo ere within municipality ya Busongo yes. Akegema ibono mwanchu muri bono ninde no kwegena nga bono kwa beire go kwearigania ikere kwa manyiro mogeni ore enyumba yaito alitokonyora obosipoli bokugambanere bu yatwagosori bono ntete togenda yemase yemogocha ase engambo yeri tukuria rero munyagitari ito anyare gototebya ninki rero tugochugukwanira mweri baga atwe engana tugukwana situkuria rero kegera nero munyagitari nero maitenga mburo ireki abantu abango kanda kibagochi banyoro muchando korende mbakumanya ibabwane tokogenda na ninki babwane tokora dakitari yes oyo minto Dorcas omanyete amatuka mange ekero tugukwana rituko ryo bonda boko base afya ito iko tugukwanirana ekero omonto abwate afya erendonge ekero omonto ari buya igaro omonda asinge njona ekero rwarete chibesi gutumeka nechinyinge na endo rigereria amatuka mange ebinto abantu abango koiguna mpaka bwato muchango gose n'ikiguru bweje munabona WhatsApp yaba asinge njona tuguchangira omuntu karwarete asinge njo iyo maru igarama ero raso kurwari omuntu gose aso kwerwari igere igoro sana igona mbuya wetanga korwase omuchando mbuya ogende mapema nyagitari mbuya orwari omuchande keroromoke kubwekero watigire ochire sikolia sanse ikiagerekero ochire sikolia sanse igarama ekobene nemono wachaga konyorana aibweka tukonyara koyibogori goikocha ya bamino egera bachangirana igo muchande kerora umuntu oyo mububurwe nabo gwafegitie kenyoreke gima asinge njo yake umuntu karwarire kapisa muchando obero monene goika asabe obokonyi korwe kenyoro gose korwa sabantu bamwetana ne korwa sabasani igo kwarire umuntu karwarire tubase guchandika kumutigana bono inero igwete bobe inero ranchacha bwene gosakoreki ikiagere kero muchando oyo gikoba monene mono gocha konyoro ogokunire ayori gwakagerete ne karwarire tugocha gukuna igo kwarire umuiborio kwarire umuromino kwarire omusaniyo abwato muchando okagerete na barazi gutoka na rwarite koro jenali sanguri yasusire ai motebi na ya munyoko Tanecious urapimwa bono kire mapema igukonyara kwira kubweka rutoje guchaka okoro muchango egere tukwire nyagitari lakini ayonsi kianda litukolia rero ntubwate kitoko kwanira egero umurigererio ndisi television arara manyana umuchando oyo n'umuchando urasende n'umuchando urasumuirione na ndo munyete ingambo ya rero igotuji gukwanira omuchando tukurukana ose oborwire tukurukana Pagets no muchando tukurukana Pagets ndo manyedini mayetene producer anikina kwande okonyorana andara kwana kwanza gali bege tase screen asumuntu konya kumanya gali igona oyu no muchando gose n'oborwire bwokogota gose bwoko era ruchinguru kwa mauga yani asumuntu uliwe songo togote abana deformity ya mauga igona umuchando tukurukana Pagets sana no muchando owafegiti gose nebigoti byao arongite pelvic amauga ye pelvic gose no ene skull umayete twaberejinga kichinyinga tugukwana umuchando bwa mauga lakini tugukwana umuchando bwa arthritis lakini umuchando Pagets no umuchando bwa affect pake skull ne skull ne liuga liri ne liraso mutumbi igona riege tobongo libisete obongo lisiege tobongo actually na liu mutu bona liko garo mutu ole protected na nane gente karo gocho goikeraso mutu kiakire bororo sana igona oyo no umuchando owa affect chinsemo chichi ngongwake kiagaro manyete liuga li skull muno na arthritis teriko li affect sana kabisa lakini umuchando tukurukana Pagets na bogo deform kabisa liuga lisiegete obongo bwa tukurukana skull no muchando Pagets no muchando orwa affect amuga ekero konya gokogota na ndo manyete umubiro oyo bunoliga mwanya bantu egomba manyete na cells cy'umubiri ose ebimubiri ebikebike bikomeka umubiro oyoba iko bikonya go break down yani iko bikonya kubuneka na konya komere bingao chinka asiji second yani iko bikonya go rejuvenate bikonya go generate yani bikonya kwerosia kwemeria na ibinde bikonya gukwa yendo tukurukana cells ngagiene ndoje tukwanira igoro na cy'umubiro yogo korana ibintu tukurukana cells lakini bono le ande tukukwanira ekero liuga ebimubiri bya yebike bikatukurukana
tokorokana cells bikonya gukina ego bigukina biarosi riugarinya rinde rikoro rikonya cells chinkoro chikonya kubutoka ase chitageka guchi ase chinde bono ekero riuge rikonya kogota gosamuga ya konya kogota na bikonya arekana aike engaki risangu riri bagari kuruoro ririgotu kwanyora riatiga iroro yani bintu biri bigotu bikomekiriuga cells chiri chinkoro chibwenete gukuchirwo chianyora chinya jiachire lakini chiabekeraniri ase chinde igoro na ekero chikonya kubekerani kwenda chiamanye korosi egento gorokane deformity na biranyarikane riugeri rimere asirinde igoro asinginjona iga se joint yarenge osase riugeri yarenge kekebwenete gukwe binte byo bike bwende kokubika tokorokana cells ose obo manyamasi bolio bokobo kebumo bwiriugari aho bwamakonyana bwatigaire neria makwamerinde igoro egaro ria mire rinde igoro riamanya korosi buna nuko bimba riamakorosi aka inflammation biamanya go deform yani biamanya kubutora obo joint boligo se alia sirigo so agojeri ndemi yama gosiekana bono kwanyorana tubwati gose aiga siri bagali yao yechinyama niliugali gotigana liasiekanire boneka liasiekanire kwa makonya watwalire omuchando tokorokana pachit lakini bono ase jinse amochirikia obuno bono gose ase pelvic yao insa ase enda ya erete na ase amogora chakirete kuruse tokorokana pelvic yao igabu ndiroko nyorana chinse amochio kobako kobeno kolio chiabwatire chiachakire kusiana karo chiachakire kusiana chiachakire kubutoka gose gutigana asinini riugeri nerinde manyete riugeri pelvic egori bwataine erigori korosi of shape yani riugeri yao eriroseti ese bubuneri erigena bono na nderi bwataine round gochimoino boneka rokonyorana omochando oyo ochakiri gosali gosine enseme ya mosine ya left gosine ya right yani gosine yokoboko koli gosine yokoboko kobe bono enseme ya muri ugari abuneri taite gokina gose ria babuneri taite kokunora mono gosieka asiri gochikubwata nerinde gose ria taite komiga gose ria miga irinde bono ria toka taite gusuko gocha bosiake kiara ugari rirose tie shebu iriga boneka ria chakiri gokina asiri igoro igokonyora taite gotigana rinore gochimotu wake kwanya gwacha gotwara amaumivu asense amo yao ye pelvic na ikalia chakiri gwa affect ense amo yao ye pelvic yoka igotoko irukana osteitis pubic so pubic osteitis na kere gwa affect ense amo chao chiansali yoka lakini bono ndirokonyora jigwa affect gosene ense amo ye skali muna bono ate aba igora asomutuo ikaro igocha asomutuo igora igokonyora na gwachakiri gotwara aganto kamerete asomutuo kangaliuga karaga kongupa abande bagonyona ekalia chakiri komerose igoro gaiga igokumonta akorengena na atwalire tiuma bono ya yobongo bwana igona ndeka gwachakiri suspect umanyite gendo ngere korokona stigma no mochando libuo kongusa kwa bongo bwa gose birengarire biao bikongusa na bono bongo bwane ka bwatwalire tiuma na ngo igune tiuma igo ko bakansa ras kwanya umuntu agocha kali specific gose kabwate birengarire meyayena mayite gendo ngere kamera tumutuone kirase ko bakansa ngaki umunyagitari bono kukunya komoheresa mangana yandi tokorokana pachit bono tariko yegwa ko bono igo mochando yo nkansa yobongo nkansa yomotwe yonda siko ngaki na ndibone karugeria miregari na biranyarekana limere gochime goseri edirose deformity gochime asobongo bwo igokonyora omutwe chakiro gwatirio karioka igokonyora gwachakiro konyora na chinga kinyinge gwatwale stress igokonyora na chinga kinyinge igobwate pain ere asomutwe abantu barokonyora bagotwara pain lakini bono ekero gochikukuna asomutwe kwiguna naka okobimba gete kororo lakini bono ayo monyene turi konyara kumanyana ingeke nga imbimbete gochi kwa magoja kwebekera oburwire botayo na keko rumaite Tanecious eroro ribagano ogochi gochaka kwerengerina na atwalire tiuma gosine yomutwe na atwalire gaiga buno bono maite ekero ri mochando oyo ochire ase pelvic yao abasubati abango konya bachakire kwebekerana ngo igumbe nsugumire gochinse ngo iguna ambetire nsaiga bweboge kaiga magoja korengerina gose ne tiume kale kurumi gose ne giroti kale kurumeana no na abansacha na bokonyana esaidi emochani pachiti wa affect ensemo ya maiga gose pelvic ma ekoboko gwoko limaiga igokonya wachakire kuiguna ne oigweto gende ya chene ne gose cho yoka yani usugumire yoka asinge njona ngo chiere gusuguma rectum yao ne kare asugumire rectum igokonya no ne kare gwachire ke bara gose cho yao kwa ruro pado kuiguna egentongere getigarete kigusugumete goika kwa mocha korengere na anda asugutoko sine tiuma ya merire imeyane na ndo manyeta abantu abange na bako cha korengere lina ngigose na igwete no maito mochano rokoroku enia okobimbinsa gocha bosi bono enia egekori gocha pelvic gocha igora lakini amauga ya gali ndobwate muna bono mochando OPID okoria gose asa
basubati o affect chinse mechi pelvic yao lakini ene infection yakaba kurume lakini mone karto kwana igoro ya osteitis gose Paget yaga igase pelvic yao igoto kwanera ensemo yao nende karongo kwane pelvic abandu medana bakuboli na iga ngai ne chinse mo chense chienda terowa abdomen yani insa pia sende korete asende eret amoga yaboge kaigo na raito korokana te pelvic pons so ekare affect chinse mechi gose amoga ya insa iga igokonyorana bono chinse chionsi igwete na osugumire gose igobimbete asinse mechi ansara lakini chinga kigo chaka chinga kichinyinga turgo tuara simbo to mwende yonsi lakini mune konyo goskojo bosio na bokonya wachaki yes na bokonya wachaki turgo tuara pain ile persistence gose ebinto biko iguna no bochingiriri gete oji kokuna gosene wene yange go etaiga ko iguna no botigati gete gosubo chingiriri bono chisa chinyinga go chirio kirete go konya gosike eyanga tenya gokuna igari asiri ugere likorete libimeto go gose lakini ndo bone kali afekite chipelivix na bokonya li afekite no mogongo gose ya umisire no mogongo bono eno gotara kwao libaka abantu banarete enjero gotara kwanyorana gwachenjiri orogendo rwao asenge njona omogongo liuga lili ya change kurwe shape eliye ip bono lyaletire ase ogotara kwao changes ya beiroro yani asenje na bura muno yogo sogora gosina bura nyona no kugoro kwao kwaumire lakini bona ekaro affectiri round ikyana bikonyarekana affectiri right na left na gochimageka bona ekaro affectiri se amochi maega na bokonya gwatwalire amaumifu na ndiko liuga liko kina mono okonya lyachiri lya migire enafu elia maega kwa makonyarana okugoro kwao gwatwalire pasio paralysis yani asenje nena okonyorana bono turi konyara kutari ukugoro komabuya ndirokonya umuntu aho complain ukugoro komukubwatiri gandi yani asinjirine nguri konyara kutara munungo konde gose okonyana kubwata maumifu kubwa okonde iwe kwanyorire ebimanyiriri unebi gose kwa igure na ukugoro konga kibono kuigwetera kinyigwete na igora asensemo ye ipo na bikonyara kanana teba bono maega kabisa ukoiguna na ensemo kando ga kabisa gose kando muina yamanye kubwata no kugoro goika amaumifu ayagenda pako kugoro gose gose kuboko botuko gose kukwara gose karansete kwanyorana ubwate amagandi jinsi amochiri jense lakini umanyana nabo mo chando yo Paget uwafekituna nebigoti byao ekero wafekitire bigoti byao gose igaiga nabo konyoro wafekitire jinsi ameche igoro nabo konya gwatwalire amagandi gochiase amagokao. Okay, asante sana daktari kwa rura maelezo ama ya oere ile buya yani au mwancho muri no kwengena ngakwa manyire ngoburire bwa Paget oburire bwa mauga mborobyobo na ngaibo kotora ase amauga ara somobere no bo gotora ndo kwerestre naki orochenga okoigwa asansemo yaga igase ke uno gaiga go chance akokoigwa nchirageti gabuno monto gasire sana nabo daktari yes. Ndachario karakini bono tenga mwanjo ni kwemanyirie ensemo yoburirwa Paget kwemanyire ngamburu ireki nuburu gukuria mauga igogendera gotungo seto SMS yao ilikonye kubwate ibori rinde andake no bwate ibori rinde asota igwa buyana bako koeresera na daktari etorenerega iga asemambi yabono irinde asoko koeresera asoko kumanya senchera yobuime utoma SMS gwetera se number era se screen 0792192834 abuno gotobekera SMS yao ekobori ari ibori iliao nabo igo ase ensemo yo mtandao Facebook temna Ndizi TV News Digital na sense media ya YouTube tobwatie buna Ndizi TV News nimetabange bono basokire gocha sebipago totenga bono no Twitter yaya genda nesimi yao tobwatie gwetera ase Ndizi TV News abuna sensemo ya YouTube na sensemo ya Facebook temna Ndizi TV News bono daktari yes mtaito togende asense moyende inga ninki gekorento boro irobo omochando yes omochando Paget yo mintodolikas no mochando sana okoretwa asibintu kirito korokana wear and tear yani okogota muna bantu bakonya kwenda with age mono mochando Paget iko kugenda ne miaka yao gose ne nchirogo kori umubiri oyigasi umete karuto kwana igoro ya wear and tear gose okogota ku mubiri ne karuto kwana inkie kogokora na inde ingaki miaka ya ekogenda umanyite buno bono umuntu gwikaransegeka mune miaka ekogenda bwango igokonyorana okogota kwae kwa beiro konene asomugongo kubwa muno mubironde ore umuntu ogotaregeka nabokonyorana okogota kwae kwa beire okonene asomugongo na asamagoro kubwa umubironde iboneka ruto kwana igoro yobogotu ndurgo kwanira age
as per number yani ase miaka iri yaona tukubare miaka igo tukwanira ekiogokora na ekiogokore asubu anga kientambe na ekonyogosuka kwa matuka aonga kiogokore mirime iyo nabona umenye to muntu gokora amasoesi amange guso muntu ore sportman na bokonyorana ebimo bya kogota kwae ngubwekaini umuntu gokora igasi enkego sigasi obisi na bikonyarika nego tio bongo bwa muno kubwara kinende bono chindagera njiru muntu akorita kogota bwango and aging foods bono ekero ko okunya kogotia amaugao na bokonyorana kwatwalira muchando no muchando pachit na bogocha sole asinginjo ya hormonal imbalance na kubwa mono manyete twakobeire tukwanira kitambe sana igore ya hormonal imbalance ebintu mbira asomobero gose abarendi mbale bo mubero bakogera kwakora ebintu bunogo kora botambe bakogera kwarara bakogera kwaboka bakogera kwatara yani ebintu bikorokuna hormones na abarendi barasomobero bakubwaterana nobongo bwao asokoba ayeri tukoliao ebintu kogendera ata waiseka ruchi hormone chitoke chiraire tokonyara kuboga tokonyara goseka tokonyara kolera asingenjona ebintu bigo change asomobero kindi gionsi gigo change na singinjo ya hormones na hormones ebi bono na bibi kogera amaugao gosiji cells chiao chiryo mobere ebi mobiri ebike by'umubere bikorosyo mobero na bitokoroka cells na bikogera byaba gose byaku na ndi byaboka unabono ngagiende karuto gukwanira igoro yo muchando bwebimo by'umubere kero mobere kera litukubuno kuboka asokoragera na korara na gotara na kirege ntogokora na singinjo ntobwate okokwa noko munobo moyo bwebime bitokoroka na cells bono chinyi ebindi tukorokana hormones na bikogera cells chiao chiakwa chirija kolire gasi ne chinyia chiaboka na nege kwera asikere lituko korwasi lituko chiaselinde goikoragere asingenjona goikachi cells chirichiao chieli chubineti njiriko borona bono chitete kobeke kegetambe so ebine bime bike bikotanya korona maisa utokorokana body cells na bie bikomo bikokwa ne binde bigocha moyo bikonya gochenja ni kera munage gokore gasi ae igikuruoro ne kingao giaswa lakini bono ekero konyorana kirikiri moyo gosigeria akode gasi ngekweti ngebwati gasi gokora asomobere so nabo ikonyarikana kemera keigo lakini ekaro gitabwati emirimo gokora asomobere egokebwenete gukwa keruoro negento gegoita cells echi kwa asomobere chiaruoro nebinto tokorokana hormones echi na chikobangana aigwa akorire gasi bono karuoro ekekende gekore kikeruoro na kekora konyora umuntu lisango ligosaboka na kekora konyora umuntu gose ase akogira mora ebinto binde byaruo binge birabu obonto bolio bokoboke bogokwa muna bona bokonyora umuntu gose n'umuntu ekarakweyegi ebinte birabu bikuruoro ebinto bikonya kuomoka kurwa somobere ebinde bigosago jime byasoka na maje na singinjo gose nebinde byasoka tiasecho na singinjo na byakode gasi bono goikabiruoro ebinga bikoreki bisoe ngobono namugaya ngoli chubinetia ngomerare buyana yande gagukwa so ekero okukukori kwebi giseri chikia muga kitaruoro chiachaka gukinase kitabwenete koboro libaga chikuruoro chiri okay na charetire omochano okay asante kikimo mwanchu muriende tinogenda tugotubwatia aya masa ya makuru asegeta sene Ndizi TV na bo bwansu bo Gusii umoroberio nensakia chinga kitora seke ngese kyo maire oli tukoria Jumaine tukorigeria amangana ya obochenu amangana ya afya ya ito erinde tonyare kumanyana kitu kwerenda amuna daktari atwereire igoro ya mochando yo obwa mauga ase ense mogo sababu manyakaine urero manyakana Pagets ase ense merie kenyamuriro gesongo bagoteba nga Pagets ase mono ito bono bweke Gusii ito ubureire bwa mauga uburira atwereire na kiboko bo kotakuna amauga gose ngachi cells bintu biribiko omnatebiro bunyamasi bwa ono bokogera chiseri chao cyanya go chenchania chinkoro cyarwa chinyi cyasoa ego mwancho muri bona bokonya ko rigere nga kibonyamasi bwa obore no chenganera biganya osikorwa chitago abatabana areme omorobiro pitongeri getata batangano areme yomero batabwa chingina life korubokira bokibarori Teresa Mboga ta good morning Bright Joshua na Dorcas niko ndani hadi mwisho from Saudi asante sana Omboli Calvin hata pamoja from Mlolongo live tune in Watarioba oteba mpaka Engori
korwa embakasi kukonye kubwateri bori mwancho murigeria wonyago toma boniga eri tunyale kuboria daktari chingaki ale ase studio nabo tonyara gwetera senchera ye mitanda gwetera sense media ya Facebook asoko tumina Ndizi TV News Digital na sense mo ya YouTube na Ndizi TV News na sinamba ni gotonya na 0792192834 irunyale gotobwatia senchera ya bene Edwin Omwenga koro Kajado ata present watching live Brechen na kimwa asante sana asante kegima yogonye goto machi SMS chao nencheni nchibwatoke sembeo se enchira ere endonge kegima igo mancho kanye kubate bolirinde tumaboni ga daktari yakwiraneri nabo iga asensemo asensemo itokonya korigereria asensemo ya amaruira yaiga mwanchumuri andake nabora nywale gosene obwate onde oranaye obwato buriro boiga to kumanye kyageranga oborire barabo mbugo chabutali gwaka odi konya kwa manyire nga oburiro daktari agokwanera no yonde nangere sete igoro yaye mu bote iswa ime ya Ndizi bonige rinda nyale gwesomya anyale kwemanya oburiro nan aba atalire daktari rinda nyale ko manya ninki kire ekyagera mwaruira ya daktari go chotweresera nali agotoria butambe gosanya nali akonyora ometa abantu mnantu anchitotenga bono tunaba kento kunyara korwara maruire ya mauga abunate banga okogota kwa mauga aya okwereire buyanga ki tali miage kogera oburoiro boboche ya nakio mubiro nakio bunyamasi bwa bole nakio okore egasi yao konya okore egasi nyinge gasi enke bali twanchito nakwanire goyo ikaransa mono otera konyo ikaransa mono nabora nyoro buroire asense moyo mugongo bali bagutara soro gendo rotambe nabora nyoro buroire bugochira sense mo ya mauga igo mwancho murigere no buroire borororo ase emebere tuko sase chi ebinyoro bito abantu mbale bwateme chande yuke ankyo nankyo kwego koleranga anga kirero ngwatu kwa mauga nene nabo go batenga oboroiro oboiga ngoche bali pakanonye na ase risa ase obongo gali ase skull ase enyongeri yobongo nero nabe konyora oboroiro obo igo bonondo chenga mbuya kagima ogoswaso murobero bwensakya lituko kumneri iga kwa manyera kweigwera yo monyene amansubu na yiga daktari agotweresera ndochera okeo korwage susu daktari omonto bwate oborweire bwa straightize batimeti straightize oboiga inaki oramwe ediogo abwene ineri bolie nere okeo korwage susu akubolia daktari nga omonto bwate oborweire bwa straightize bono tinamanya straightize oboiga mborubyobo inaki oramwe ediogo abwene daktari nacho kwirene yali bolie dio korende tenda mwali baga arakora kwerera ase ensemeria ngambinto kibiri bikolenta oboroiro boiga bwa mauga boriro boiga bwa Pagets daktari yes kiko chikoira no chiabo asto korerana inkieke kore tu muchando o Pagets I believe na bono kibabuli tigatomoe muno bono yubuli na ostetis na manyire no ostetis yale kubolia ostetis abanke na bakorengere no muchando okari tofauti mono kuborio kubali botambe umanyete ko to kwanira amanganaya igase Ndizi kire tukolia chumaine na singi njona emichande no turamonero uburuire buno buri na intwe na ndo manyete umubiro no uburuire bukolema na hande no bokogesa ibono na boruanete bo basore bono nayo kurwana mbo basore kia no manyete ne karbu agajira sore kusumbwa bole sana igona kerumte tukumanyana ngakyumo chando yokoba na ndiri yoko ngakiri gotoka to chande kikyaro mete namba yo munyagitari no irabu nabo kumwakerekana rura se screen nabo gotahara gocha Tanecious aposente gotoko mucho busongo chinse mo chiachogo no yo kubuli na ngakyora akole anyole amariogo ostetis no natie goteba ostetis public ostetis no muchando kwa fegiti ase pelvic yao igobono obuyambo lina ekaruto gukwana amangana munaya oburuire amangao akolia samo nobono manyeta abantu abange karaba kuwe pelvic ko bamanyete na oino muchando PID lakini asingi njona PID na inflammation on the pelvic eita ekoletwa ni infection gose yaletwa no muchando ondo mungao nobono bwa arthritis lakini bona ekaruto gukwana ase umuchando bugo deform amauga naboko
nyorana ugwafegitiri nsemo chie pelvics muna twatie koteba igo tochandike kiagererio gono ri gutuka Tanecious support center muno kwa gukunyu na boko nyorana kwa bwenire tubase konyo koire birenga asatambe lakini ntwarenge ase inkieke koreta umuchando opachit ekiagereri tukulia rero pachit ne twari gukwanira buno umuchando bukoererwa gosibuo kogota kwa mauga lakini rendo manyete ndubwate umuchando bwa mauga karagusiana aera naro weandetea tukurukana osteoporosis. Osteoporosis ne type ya arthritis na bono rero twagukwana iguru ya Pagets okoheru kwa mauga akoretwa na singi michando twa kwane kuruguru twakwanira umuchando ogwea andetea okogota kwa umuntu yani na utumire amauga ya emono ndubwate umuchando yo ogocha asingi kumia ikigana bokonyore injali muno bono manyete ndiro umuntu wasena asa gutuomera osiga umia osiniga nyora accident utuomere skali yae nekore atuomire inflammation yamanye kobo siriugiria yamanye kumia agali asiriaba yamanye korosia akauga kandi kare akangao kurugora asiriugarinde ine ari umuchando tukurukana Pagets kobono okonyorana ari ugandire ororiri nyene lakini ende akande kamerire asakande igoro ose akanyama kamerire kare ogakongu bunari uga asiriuga igoro bono kwanyorana gakoretera umuchando na bikonyarikana asingincho kwaumia na bikonyarikana asingincho bwate umuchando buno bono gose kansa ya mauga nabona bantu barokonya babwate umuchando gose kansa ya mauga ekaro kansa yigonyo kuri na bikonyo ya rosiri ni tiuma na bokonyora ya sugumire liuga alia sirimerete uchikomera elinde igoro nekaro ya merire osegia umisire elinde bakabone shepu eli liuga lili ya asirire na bokonyora watwalire umuchando yo Pagets no umuchando yo Pagets na bokonyora ochire asengenjo oretwa no umuchando ndi underlying condition gose amaliogo muna wana amaliogo asynthetic ndiro konyora bwate a side effect yase amugao wanyora akeiri gose no bunyamasi bulibwao gose no kwama maugao ikiara muna abatena neli uga ngonya kwamalire muna nechinyama chiko nyakwama na amanyinga buna konya kwama na ayande gagukwa ali akorire gas bono ekerubwato umuchando osini amaliogo geto bwatumire ali strong enough na bakonyora akorete side effect SME ya mauga na abantu barokonya muna bono bakonyigo sine sigara mono na bakonya baretire umuchando o deformity ase amaugao especially amauga abo arasige kuba yona bakonyora na umuchando yona bugwafegiti amauga arasige kuba kiao na bokonya bwafegitiri amauga araskintigatigi kiao na bokonya bwafegitiri amauga arensaiga ase pelvics yao lakini bono ndiro konyorana asinginji yuko nyigo sine binywachi ebinge asinginji yuko twara go sine obesity yani yuko twara chikiro chinyinge obolito bwao unabona umanyete along the pelvics amauga yao arensaiga ase enda yaenge korunse abwatete amagorao no mogongo amauga sana nara kubuguri obolito bw'omuntu na kiekoherana obolito bw'obwao bumachani bwengeri gose nensemeyamo igokonyana gwatwarire obororo bwao bore ensemeyamo igo bumuntu bwate chinga chikiro chinyinge obolito bonge na bokonyorana andake na bwato umuchando osteitis gose na bwato umuchando Pagets igona bogotwara osteitis gosotwara Pagets lakini bono amalieta nende na bokonyarekana otware elimo likoletera umuchando yonde muna bone kero bwate Pagets na bokonyora osteitis yerime yae lakini bono nende bogotwara osteitis yoka totwara Pagets lakini nende bogotwara osteitis na Pagets nende otwara osteoporosis no osteoporosis ne type ya arthritis base kuchandeka ekero kwanyorena kwa igure amaumivu abwatete omogongo osiriuga lia olie pelvics abwatete omogongo sabo geka na gocha bosio na enda mochando na bogocho koletere gocha amarumate munabone kero affectiri lichinse mochao che pelvics o affecte pa komogongo amuga ya complex na bwose amige ekibibi mobili byo bongo igona ere enough ni chifiber chiri chikurwa mrusia mangana igora so bongo chiko irasa mugorao igo onyore ne yamo ya migiru na boko nyore yakoretere umuchando bwa marua na enda marua yatabwa ati muchando pase lakini bono asinge ncho mogongo migire ni navu utirumbu kya maereso ga migire na bako nyoro oretire umuchando gose amaumivu achiri uchiase amarua bono goji upimwe liru lyao muno botambe mumanyita abandi bali batemire okonyorano upimirwe sene liru lya aira x-ray oteguna liru lyao lire buyapi lakini ngwati wole lakini no bimbete lakini ngo iwole borro no borro bwa ego bwate kaine mono pogatira gochaga igase pelvic igona ama umifundire akorusi wensemeyamo asinginjo ya nerves atari gugochi asekimo kende tokurukana transferred pain lakini umayete gocha Tanecious nduru kubolia suigwete bubegera to kupimoro igo to kupimo mubere bonse egere twanyorana
bono amaumivu ayarusigu asensa igaso mogongo gosase pelvics yao airwa asobongo mutuchi gogwatia ingia ko ero mutu yo gogwatia ayo mutu yo gwati mochando igo mutu gogwati asengencho obwato mochando aso mogongo mutu yo gogwati asengencho obwato mochando asige kubakiao ikiagera amaumivu taliborweire amaumivu neke manyererio kyoborweire lakini naende goikatoka nyore ngayike manyererio kiaru asogo pima nakiako arto so migoro yebi manyererio bibyo borweire lakini igo bimine tina gokubiwa otebe na wona nyolire oborweire ure no minya koja Tanecious kiano okachi machine chire chigo koringoria otari konya kwairesa buno igwete na ndo manyeta abandi bari batamanyetina ntubwate gento kego konyo umuntu buno mwanya bantu takurwara bwango tukorokana asogo pimu kwa gafura yani na utaraburwara nutakire korakora anomo wose a routine check up na yori bwanje to mubero bwanje taye warate abana tigale ronda aragenda Tanecious ndari ngoli gundore wose ngomte ibali ni ndware tande osembu yande okay asante kigema igo kwegure nga daktari atebire nga akwara basokaniga mbatuko gatiga mutinyi gatiga kwa munyakanya gitariga ali asariga okolingore nande buna kweresera oigweta turi kweresa ayo kwa ndo gotereka chimashini go wikaranza gose ogotereka aye chimashini goro chimashini chine chukuringori chagotenga nye haigenchabe no rwalite asigete no rebuya igobona gendera kugendera ukuragira igo mwanchu barigira nechi emashini chache chekerero bono nto teitukunya kweresero metanda ke okweba bakebi okweresa bakakweba daktari umete omanyete buno bona nyora abantu bo batu muchando memory kabisa yani na bali kuri nyumba amanyete no mutungo ngati uri banangerese ne kuno gege kubango ubuli togete lakini asinge nchomo chando beira sobongo bwayo chakiri kweba bono goikebe ndo manyete buno bona bangina bana bagakabali kanyima iteno batategereta bone mambi abono ande turi kunyora kulika mangana ya soje konde turi munyagitari lakini ayo singi konya gucandikira kiaji machini chekaro turi kunya kurusi kumanyinga omanyete na inde turangi manyinga yangu no bono kubetundusi kwa manyingo sembe tuwai ya ji machini chekaro chikutumia technology yekerero bono turi kunya kurusi kumanyinga ayo gocha igokire otebena ncheno ntoka ningebete munyagitari nanginyori kyara ningo tebina umutu oje bigotie bya mbibwato muchando na indiga ngoigure iga nije ngokweresa buno koigu gutocandika ikiara Tanecious noere asure okay go mwanchu murieri yakonye kubwate ibori rinde na boko to mawetira se namba era se screen yure 0792192834 iri nyale gosanga mona into bodi daktari erinda kwerere uno koigu buno yonda okeo abori kuruchisa machi chagisusu daktari omweresire obogwenia imbororo motalira se Tanecious hapo clinic chinsamo chinyanko akobwato kire obokonyi tetugagenda omutimoko moke kolende tutagenda asenseme yo mutimoko tiga daktari aratweresera igoro sara atweresera igoro yebimanyererio biri okumanya bono oboreiro boiga gosenchire na igure nchire yeyigwete iganyigwete mubero no riga na iga nigo orabenga nabo borero bwa Pagets kolende daktari na ukubori oende bakororo akinti aratweresera ebimanyererio narito okumanya ninki inki gosina kito igwete iga daktari tweresera ngo bimanyererio biri oramanya bono mobe obama ugane asoire kokota usasoire komerane mbia mono yo minto Dorcas omanyete ekero kwana igoro yibimanyererio igoto kwanirana egento ngirige gochaka so mubero kabisa ukuigwa kwa mawate no mubero ne tuli kawaida ikiagero manyite mwanya bante kararega ekero ri buya tugo complain ando yani astayo kuigwa ukoraramika lakini ndo manyite ne korabate indena uruire karuwa so ira sole ikubogotora tuli komanya lakini bone kerobu yes ekerobu kunya kuyagacha gutira ngoika buri bwachaka gukoretera ebintu bitari bya kawaida aso mubiro nebintu bitari bya kawaida aso mubiro bikogerana otware omararamiko gose o complain gose obwange omubiro chinsemo gete kyagero manyite uno bono ekerobu atu muchando uno to kwaniro Pagets owafe gose ne chinsemo chiao chiansa ase pelvics yao gose ascendenke yao gose asomo ngo okumirana oseke uno kiao iga ne karoko chaka bono goikaso munyagitari ochake koramika oseko complain oseko teba muna igabu ao arabe igomanyete kara monta kwa nyagitari arwarite ga kwa ndojiko ebimanyirie bibikogera kwango mubero chinse mugete wajiko kuyubekera ere gwama yani ko yatebana okoboko kwane kwanyari igona ebintu bire bitatu kurigereri kwa mawatebana umuchando nuri na atwarire asinde number 1 ekeroko nyana nubwatu muchando opachiti Ndetiko chaka kuru mutugoro goikabune bimanyerie bigocha. Na boko nyorana chinsanchire okuiguno watiwa lakini
ayebweka okoigu no bimbete omotwe lakini nobori gosekera gukunege kwanyana torochi aso bimbete kiagero monyete ekera kauga kwa mase skali gose ekero deformity ko base skali yao igoko iguna gantu kali karororio karakini gatakore tiki lakini turigo kaigu tokarochi kiagero monyete riugali skali gose riugali rio motwe ekolire imasiri sangwa lakini ende ekolire kongupa bono ekero konyana gachake kwenera sigeta nini naboko igune ngentongere kiagetororo inamba yemo namba ibere ri no konyorana omutuo ole constant ogo gwatiyo kalioka lakini naende bono ene kayoete chipenikire chibate abana chiparacetamol abande banalirena munyoka agabonde terigento gito munyoka agabonde tere mutuo ngatirio kalioka abande umenyete baye kwarete chips fungero mubuko bagotara nero lioka na yani nagolete sa packet ngima era asale asingi njona ndio singwati wale lakini ndo umenyete nende kero konyora ugwati gulio kalioka lakini turi konyara gokanyeka no ene kero nywete penikira manyano umuchando obeire ikiagera nabora cyage korengera na umutuo yigentongere abandi bawe tabata daktari ndigerio mutuye gentonkeroro na kiyo matana cyakere kubera sana ikemanyiririo ikoge kogera kwanga umubero na nsemerio kwanga no umuchando korete kina buranyore nore so igento kendi ya gatatu na ikero konyorana igabu gwa affect asinini kemocha ni kemigobonga asinini igokonyorana chinga kichinyinge igokonyorana kwa beire buno muntu ogokwendrume yani asinjire ndo converse na bigonyarikana kwa gunse gose na bigonyarikana kwa igwe siorori ego chabosaigo asinge njona akauga kamera ka tubasi ni gose gakona sinini ikinyamakiria chikorosia obongo bwao na hende kamoja nigasuka kakuna asinini nabokonyana amaisa atwaliro muchando igona nkara affect bongo bwao kabisa buranyare ko bana gwasinyuru gutara no ene parents yakobulire lakini bokonyana amaisa atwaliro muchando lakini amaisa abwato muchando kuiguna no mutuo gwati ochagocha amaiso na bikonyarikana oborwe okoigu kwao esinge njona nabokonyora okauga kali gose gali asoko bimba koli kwabe inflammation iri yakuna yamachiko kuna so bongo siami go bongo asinini nabokonya yakolete ire eshida yokuigwa so nabokonyona nabobwataka mutu akanyerere lakini guikoerese no manyete bono guikokwane mono goseza saa zingine no muntu agukwana tokoigwa gukobwate omuchando oiyaring rose gose totari koigubu yego nabogora arengererina ingeko sikiaba tigamunyoka tenesi asiegere mpimo omuchando nabokonyoro affect chinafu chigotirimboka gocha ase ebigoti byao kwanyorana chinga kichinyinge gukoigwa mutu gwati tirimboka maega goika gochase kiongotira lakini muno gotirimboka igosero chimate onye gwatirio kalioka na nabo gwati pakoche bosiga igase face yani asobosibu abo siabwiri ugali yabosio kwanyorana nabo bwato mutu gwati around igorase skali yao yani igoro mutu igorogweta nabo obwate amumifu arororio kalioka ama umifu aya asinginjo nabatebina ebintu biri bikorwa asobongo bigotari amangano chiaso mubero nabakorwa asobongo bwao atirimboka bakasenda yao onyore gugwati asenda gose kubwate amumifu ale asenda so kuiguna nechinyama chichenda chigugwati lakini yitiriko bamono asabanta abange lakini naboko rwabo otambukena nabo otwara umuchando Pagets asobongo bu asobwe oli ugeri ya oli omutwe na ndo tware ase kisemo chao chense chiamagora oseke unokiao igabo no bokonyana bono amumifu aya akorugoro abwate kanomo gongo goika paka ga mugongo chinsemo chense lakini ekaro yikira bumete ya bere sabia bono muchano nko bole na liyo konyo umuntu abwate muchando otukurukana debility yani agwatigwa umubero mugima agwati gukuru umutu ati go chamali ko ati go chomugongo ati go chamagoro igomanye to muchano ngonyo okino lakini naenda bogotirimboka ogwati igabogeka enda ya enke bogeka nabo muchando yo okoreta ekemanyeri kende togote abana amagorao nabako banambo umuchando nabo gwafegiti gosine nabwe ya moyo bonko bwao onyore gosino koboko komo kwabere nambu ngona botwareke manyererio kiamagandi agocha asensemo ya eyemo gosibere umanyete buno bona amantekara bako hugo bako ngerene yingo igwensemo ya nimbwata magandi goika kuruko goro bakanse igono umuchando Pagets ya ndo bwato mwete stroke nere gwafegiti gosekerere mild ekoreta ligandi yani gwetena ensemo ya eyemo igoyomete lakini umuchando Pagets nabo koreta ligandi litali buna okuoma kumubero lakini riri gandi okonyara gukora gasi lakini gwetena ongo kore gasi okoboko kwano komokorito ete gusogoro kwano komokorito ete nabokonyara no muchando yekero affect chinse meji chense o affect baka chinse mo chiao Johnson ekero chikwando sinogo ogwende ya chenke gose yogoitira maje kwanyorana iguko iguna na mumifu osekero chigwe kumbo chikoroka ko igunsa bugeka buno yani abutoka
uchinse kwaba mara kabiri abantu mbere bwato muchando uno bakwere sana bono umenyete kanuna ikaranzire gango chikoimoka igungo iguna guchinse gatikana na guchigoro asinge njona liugeriria otwate abali ansago etase pelvics yao ase kiuno kiao ndikorete ndibwate umuchando tokorokana pachiti so osteitis bono gokonyora gogo amagora oguchinse okomugosabere gosense meyemo yes ya yokugoro kwao ni no mogongo maegaga igobwate akakobimbagete goko iguna asinaro gukuna igoko iguna nabimbete nabwate inflammation lakini naende bono amomifu ai atirimboka kabisa guchinse naboko igwa amagandi insari gati asigesanyi kiao agocha naende asira naboko igulibirira ligocha ligwoka buna ngorugora igagoika ase liatirimboka asiriru paka lienda guchinsa samogorao naende nabikonyarikana onyore na ekeroburu iro bokonya gukina igoko igwibiaga subigocha ase bichara biribia ebinene bikubwata nigatima ari naboko igwibiaga sorro osiko igwibiaga sobosia asige charakia okere na muina bona abantu barokonya bakorenga nkie kosikia gasukia nege konya kondiera ase kiara tali ase gechara bono bosia igase kiara kiao kwanyorana ibiaga sombire biroro okugorokoriogoke na lakini na igora koigorera ase ekeuno kiao no bwate amomifu nerigandi no botigati no bochingiriri byonsi birororo ase karwe karansiri osogojigotena gose kwanyorana amomifu igagocha chinse amo chinse chyo mogongo bogeka naende abwatekana na magorao gochimate kwanyora enseme yamo ibwata amomifu kobwa eyende nabo kolengerena natwarire ekemanyiriria ekemo kiabo ke daktari akwana tigamunyo kendi ngorigu ndolenga ona umuchando yo imuchando kiona arthritis yandire gose mpachi timbwate. Okay, asante kigima mwancho murigeria ndani kwamanyire ebimanyire obuna atebire muno kuigwa ekeroborero bwatorire ase omobero ande buna kumanya bwata atanganinga oborero bogekera bwa ekera obogocha bwatora ekera wasoire kuigwa bobe igobono karanga daktari bwasoire ko ogoganyo menyo Kenya kitali mapema ekiagira muntu okumanya ngabona omotu oyo igongati no yoke okay tigatenda sensemo iyo motimoko ento koira na daktari atweresere na kitu bwantu gwetanga kurwa marwire bunaya igabona bunaya bwa mauga ningitu bwante gokora asensemo yo gwetanga erinde omete ngabago tebase ensemerie Kenya modronga anga prevention is better than kiwa igobona daktari ongocha aleto koira na daktari ngoto ereserale amange igoro yo gwetanga igoto basako genda tambe to basako gendare tigatosio miasemeri omutimo ko turasiba mache tunyale ko gendera ogochimotua Joshua. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Mwana mwanju muri Ndizi TV andonse asowera ne kichabe ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jagira litukira Jumatano ujagirense yamonenu sumbaka chinse zito nenusu asekira litukira Jumatano ngo kwari nkanda ke komi kiromondo na watu mwana tuwe chaya eseke no kwanya wikofa itinyo mocho bonyanzi because mbicho bonyanzi na chekora taibwe muchi ononga make song na chirusi ngega no tokora tabo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mu kibako dire barigirie birogo osinani kibarengete jokora ojese matukware bosingo it happened ngumbuna alenga bagantumire tigiti inje wa attend interview enje na ganchire gotiga gotoka nkali ondonga Christmas Muntu na temete sana utolindoro cha bantu saba bagima
igarenge kokora ibiasara byokonye bituma n'ekingende omuga none kera ritukure Jumatano eseye munenusu ya maragoba no muiroroye ritukuri aramisi chinsa isano ne mucha mugaso na Brighton Makori nendo twesomiria buna toba umuntu tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenene ali tanga okora naro chako muchu laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugenda mburukuno unarega kama elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itomu ya toro kurida marwiri na malaria, kuri tore sukari, tupima blood pressure, kupima tore kidneys, kupima tore liver function test zonse laboratory. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju muchobo songo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. omoro buryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari ecyayi ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakase skuru yo omwano abegati yabari abake bakonyora migiryo yibirenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares
buna chising chibakuri chete cho chonsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusi. mono kikimo mwanchu muri ya sogochora gitasini kya Ndizi TV na kigitasini kya mambi ya bono na mbi mona soko genda gotengera omurubiri wensa kya chinga kitogenda tegosanga na daktari amangi aikera gotwerera iguru iyo burire bwa mauga ayibono abere ko sobero bo mochando ase abantu abange enda gutuma ribori yao kwenye kubwate ribori ndiri yonsi enda gutuma ekyagera bono daktari no ali kaigira ndatanya gutwiraneria nona gote ya bwatangani nyuma turagenda ase omutumo nga tukwirana ndocho kwana na kitogo tanga oboruire oboiga ose oborure kerabwa bona kitogo ntugutanga erinde ntokonyora narieko babuya kegima daktari yes tutaragenda sensa moyo gutanga kingesenkire to bagoteba nga symptoms nchirichi cyase oborure oboiga yes muchando tukurukana Pagets as a disease ose une disease umayetende Pagets yeri abeli ete limine tia mangana makong lakini ebimanyelimbire bike bikoba ekero monta watu muchando yo Pagets lakini ntaraji gukorera symptoms cy'umuchando Pagets kiagarumanyete buno bono libere randiroro etafuti neroro le sinini gose nene between Pagets no osteoporosis manyete ngagiende twakwanete igoro osteoporosis asibali bago tubwati butambe tugate abana no kogota kwa muuga lakini ekera cyakire kogota igagosiana atigaribaga na bono ekara tugukwana igoro ya Pagets no kogota kwa mauga lakini boni raundi etari ya gosiana igo likomera ase linde igoro gose likomera liak bali nene kubwa asali libwenete ko basese moyaye bono umuchando yekerobeire umanyete oyo no umuchando yo mobo utari gutwara bimanyiriri mono asinga kintambe igona bo gutwara umuchando Pagets kiagurumete komera kweri uga nkonga chinyama ngoira kuregeka bono muna gakonya komera ngora na boko nyora na ture igukende gostigueti kende lakini bono ekarwa uchaka kobaka nene bono umedere uga uchaka komiga asense meli kamigete so na bwa gokoretera maumifu asense meli uga liria komiga so onyore buno bono gosina ase liuga buno bono lieriru umete Pagets ikiyekoenda mono ase amauga buna twate abase skull ase omogongo ase pelvis na ase keuno yes na ase amagoro na bokonyora lia meli gali ase liruri yao oseza ali bado ase gichara kiose ni yokogoro unabono ndiro konyora umuntu abwate gichara yokogoro kemerete yugali soga tugocensemo gose no ni sali ase embongi yao na bokonyora akauga akamerete gocensemo yani ase njirene na ekero akauga gose chinyama chiriuga chikomera lili kongumuna liuga asiri uga igoro yamera lia sieka osiria boliri bagali liuga lilikoboro na bigo nyarekani uga irindirigo siana oinoro muchando Pagets lakini mono na boko bege kegetambo tayo manyiti kiaro muno bono maitu kwana ngoje turasi prevention bono ekeruta yo manyiti na bore asymptomatic yani asenjere na tubu ati symptoms chindi chonse for a long time igo tubase kuganya otwale a symptom ya
Pagets umanye gocha nyagitari ikero konyora ati 30 time gocha kuchakoleta symptom kuikonyore na liugeri ya nene sana paka liachakire korekano especially to gosena asimuno wono kugoro liugeri achakire korekana ko bali nene asinaro korano na akauga ngari kamerete kurwesemo bandu bali bakwe boli na kurunsa ukuro kwane akandu kara kamerete buna liuga gusega igase mbongi yana akandu kari karensema agakungupa buna liuga igomanyete ekero gocha goikirabu watigiro muchando yegeka bono ikemanyiri ligeta iyo gosota bwatike niyo lakini muna gikonya gukina na lirige koreto liberera igari ase akauga akakonyakoba naboko igwakaberera kwasigikike ko iguna intete ko bimbono kwatika so egenteke karo gikonya kobegeka ngonya gukina kere ucyaro kono gukina kweli chinyama kiri kiamoga kiana moga na harongo kinare bunali bunenyama na ende bono ikemanyiri kendo uraigwe gose symptoms yendo ratware na ikero konyora ligandindire ase ensemo yawo yemo nabigonyareka niyo sinirigandi ukuyani mutu ono ole buna nerigandi nabigonyareka no gose no mugongo ugore buna nerigandi uyuete ligandi lyo karakini ekero uchi pimo sino mugongo gatigati kiara ndosi aso mugongo especially za naboko nyona nuigwete agantu karoro gutatika karaga kongumna liuga no tema kokangura galiko ya raisi bone karo konyo muchando yo beire gose na samugurao naboko manyana eyine symptom eyamo yabo mbwate ya mangana rakibono ekero bia kulire gose akauga kakinire bono ngoikarire liarosi deformation yani nabono esebweli yawo gali asiriuga lirikoba yabolire bono ya saliri ekaro ya saliri no eneri ugeri ko chiesa se joint yae igekobegas no nayo munyene kero utete ko make movement go gutara kwiri uga kwao igokobegas kwanya nabono amumifu achakire ko bagali uwatigu wachakire ko bagali chinyama chiao chiachakire ko bimba chinyama chiao chiachakire ko wati mojiri kiara bonekero liuga liri matete go jensemo uikonyolena ndi affected chinyama chiri surrounded chinsemo chiri na nabigo nyarikana likine bakalikinie erisangu wocha isiko. Okay, asante. Kigima icho na chibono symptoms asoboreru bwa Pagets oboborere bwa mauga bono daktari akusenge ncho yebira bono tuire asensemo yo gwetanga akurwaso konyora ko borero bwiga omochando Pagets nege ndege tangani ekarto kwa negoro ya prevention na ekarto bwenete kumanyana oyino mochando anere ikiyama turuira yande togote abana ari symptomatic yani akoro kimanyiri bya bwango akoiregeka ikobono nabura toke tuigwete kende yonse yendege tanga no korapimu omanyuna umuchando no obeire ase joint yawa yasigete kurwa buna mbaibere ochake wa foid chindagera njiro wa foid muno bana bateine karu muntu akonyose na maruna bokonya watigire gose muntu akonyose gari nyinge nabokonya gose ne injari yarenge wa foid umuchando tochikoba manene nabokonya nakoire mariyo kana ari tubwate yekianyaji urangurira saa anyorena libakali ugari ya ukino jwosiri wajisali chichago chikorosie deformation yega osoko kina kuri kweli ugari ro chikoba linene na ndiri mago chikoba week kwa korereki kwa rirusiri ororo ikobono umuchando yo nabugo yo prevent alika na nabo wa foid ebintu muno bono ndiro konya robegete gosiro musibati bikoro tubire bitambe bie nabugo konya biarosiri deformation ye asense amo ya ali ye kwa magonya watwalire spago sekalikani spa osensa ali seketingiro kia akauga kosiga ali sembongi yao akauga kakamere kono bugwa foidi bintu nebi na ende na pokonyorana abantu pero konya bobegete gosine nechikopi ji edigia kono chiri chinkongu chikomata gosine liugeria scan na pokonyona asinginje li mutu gente kekere mutu for a long time sikigetambe na pokonyo yasukumira baka seli chichi achakira koraki korosie deformation igali asiskali yao iko ebintu mbirura nyari gutanga bire bikongwake tokurukana protective gears lakini chiri chinkongu chigwa affect amogao chigofinya paka muga akoraki aiguboro na bochi obono ogwetanga kurwase ogokora emirimo ose asoko bumna bono gwikaransegeka chinsa yani je aso gwikaranse ege position yamo asegeke getambe ogotwara obulito bwao na bogwetanga kurwa bono ebinte ebyekara kwa manyire na mbiroro ndaisi gwetanga kubwa ekero tamanyeti bono buya konyorana na kyote gwetanga munyokocha Tanecious asigari ekere tugopime tugotebina umuchando nguchore gocha osororekane ko musinini nyutange ngo otaraji ko umuchando mun. Okay, asante kigima yugo mwancho morige kwa tebi ngabono etange talera Tanecious akomanyena kyobwente gwetanga na kwirinda kigima ndoche nere tarato mali tere kinawteba mbuya mona ase obosemia chibesa nirenga chogopima daktari. Yes. Tuchandika ikiagera gotegete gopimwa chibesa nini ko bwate libwe ya moyoka na potoko kora analysis yo mubiro egera togotebya umuchando obwate
Asante kikima mwancho muri gendo chinga ebiro bigase ni gochara kigima korende nte daktari arwe engana yaye yo muri usaru oboseme bwa ebo moerio nyuma tutarasika ayaseke ngesekiga daktari. Yes. Asengi yichi sachia munyakire go sachia rire bwango abantu mbale barabageni muri tukori rero ni maite ntu atu arnabageni batamanyeti na Tanecious ingi na kigo shugurikira bono manyete ingo tikokorera ongo bateina Tanecious ni nyagitari yekerero na ndo manyete na yoka asoro ngo Afrika ya mochi chiete nkuma ikoto basi gochandike kiagara amarwiri tokuru aligari na mange tigunyara go ko listing kole na bokonya chiali sanjikoliete na bokonya no bwato muchando bwa infection na bokonya orana kwa beri ngakintambe ubwato bugomba bwa wo so turikonyora abana na bekonya usina yo musajo no bwate blockage na bokonya orana no bwate insomnia turikora aje turiko sumbuete sana na bora toko no bwata arthritis na bekonya rekana no bwato muchando buno bono bwa ji alisa na bokonya no bwato muchando bwa asima na bokonya no bwato muchando bwa chiarachi na bokonya no bwato muchando bwa bronchitis na bokonya no bwato muchando bwa maote arasura atarikoera na bokonya no bwato muchando bwa sukari na bokonya no bwato muchando pressure na bokonya orana ali asore no bwata magandirio kalioko sikwa tole stroke chinga kichintambe wachiri kote bana na kingo korambwene ebinte byonsi pin na biri ebinge kiana bokonya no bwata mipa na bokonya no bwata hemorrhoids na bokonya no bwata typhoid na bokonya no bwata malaria na bono manyete dubwata mariogo ali aigete bono iga okonya orana ko bwata malaria gusumbuire tariko bwena ko bwate kiuno kia uya gusumbuire kitariko bwena amariogo nara ali ni stand muna bona gugo cha Tanecious siri tukolia rero onyene kiuno gia gusumbuira matuka matambe munango kwelio kunyura rero iga kia bwato kanire kurwali achira onye malaria gusumbuira matuka matambe uchaga rero muno go chagali ko kwelio na igete iko kunywa na gutimuka kabisa iko malaria mwakora ni nero ona ende ora cyo kwanira ngakiende amangananda amangao to chandike kiagara amangana ina maya agotoka sinya gitari ya Tanecious Herbal Center igotoko mu cyobosongo chinsemo cya Nyangongo igoto chandike kiagara na gotegete ko kwa no munya gitari aboko mwakere namba isimia ngoro kabisa inoti isano ibere inoti isano ibere inye isano sato inye isano 07 48 45 no mudare Joshua ago ndebina agabu producer agabu screen yawo no iri anyirike iga kingokora otukwana na sisimi na boko wakero munyagitari inambende ya 07 26 92 45 na ndi wote to chat no munyagitari enoti isano ibere isano emo kianda ibere inya isano na boko totarira mbaka gali asichinya gitense amwe ya Nyangongo bosongo kotete ko migori mate ko musojo mate kotete ko kurugaro keumbu kuruense amwe yabo ogembo mate kurukirgolis ayenchupa ke stage ime utambuke para mate para nera ali go se petrol station nera ali ekwenda asoka asira mira ali go soka getale utirimbogera mira bange baye mate nenjira ya masosa utire gutiro ikenyangongo dio ke primary school usiko bosi asini ni para mate on your left na bokoleria tali nene Tanecious Herbal Center Limited para rogoro Nyangongo Central CD Church gukuru Nyamira to chandike kiara inchuike getale gali oboline gali nchoge gweta nyige gweta chogo ndigere junction ya getale onyige gweta yani ya Nyangongo onyige gweta Nyangongo batebingi keliga bo Tanecious Herbal Center Limited ose kanisa ya Nyangongo Central CD Church na bokoleria teli kiara tulinchira iguru to chandika ekiagara Nyangongo tugukwanira ni yere bosongo ime lakini bogoto bwati ase mitandao yeto yonsi ya Facebook Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Kisii ama Tanecious Herbal Clinic na bogoto bwati gali so mitandao YouTube Tanecious Herbal Center Limited na YouTube gali limited igo lilienge Tanecious Herbal Center Ltd na bogo akere reception yeto asogo puki na bono bantana bange bakoba enotibere isato isano ibere 0202 na bogoto bwati gali aso mutandao website www.tanecioushherbal.co.ke. Okay, asante sana mwancho murigiria soko gendera koba imeyo murubenza ke goika aige keke gatwakorire aseto ringene daktari oyo toire obosemi obuya kigima igoro ya oboroire bwa mauga anene borio akubokuru ngana bwa Pagets ekiria atenga amaruire amauga na amaruire na mange arororo igobono bwa twakwana lero igoro ya Pagets obwa twareire buya kigima asante sana walimu aboria amaboria asante sana moko gendera kuboria daktari amaboria gwetera se namba eyuera se screen ejo abayeresire maboko nyako mwakera umutarire umwako obosemia mukwane abere atato ayo arabeka kugokonya ayo asante sana namba irire mwancho murigiria ora kire daktari usomurikire SMS enyenge nigere 0748 4545
0748 454545 ine namba ya daktari bono totwara wasiwasi inde yonse abono gamba nere yemo ase yemo edinyale konyora obokonyi asenchira ere engia ke mwanchu bali ngotengambe mono asoko bameyensa kia kurchisa chiriche 12 twalingenero yo minto Brighton makoli go ikaboniga twayakolire nere daktari asigo kwa kengambe mono gendera iko to basa ko genda tambe merobiri ne menge ko bwatia kolende ga sense moyensa ki no twara kolere twara obuligire obuya ime ya Ndizi TV na bwanso bomo Gusii editorial na Dorcas Kemuma omo director itugali ngenere Joshua Auta oyokana kinga ebintu byonsi byabeire boronga sense moya mariogi amone chibicha twara obuligire obuya Ndizi TV.